Praise God, hallelujah. May buntag ka na itong tanan. Sa di pa kita matos sa mga kinatibok ka nga pagdahig sa sumbing nga Diyos. Ato una ipahilo na to kasing-kasing una-una Diyos sa presensya sa sumbing nga Diyos. Magato siyang awitan sa tibok kasing-kasing. Mag-aad kita susiha Ginoo. Buhi ko nga naginahanglan sa tandog pagkawag ang katulog na pag-inuman diha kanimo Ginoo kopti ako kang sunod ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko punon mo ani ako Ginoo sa iyong susiha ko susiha Ginoo ang kinabuhi ko nga naginahanglan sa tandog mo pagkawag ang ako nahigatulog na pag-inuman diha kanimo ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ko punon mo ani ako kopti ako gaksun mo ikaw ang akong gitinguha o gipangandoy Ginoo sa makaw sa tagbawa ako punon mo ani ako ani ako Ginoo punon mo ani ako Ginoo karon magkahigit ako pila lang makaminato.
Magaputa, kani malabing balaan og makagagahom na mga Dios, amahan na mo langit nun. Ikaw ang Dios, buhi, tagiyas, tanamutang makita man o din nga makita. Kansang trono, maong langit, kansang yuto, may tambanan sa imong mga tiil. Ikaw nga Dios, ang amahanan og milagroso ng mga Dios. Una-unas tanan namahan, anian na pud kami sa imong mga kanakan, nagaduol, nagapangayoy kapasiluan sa tagsa na mo kagalingon. Nga sa tanan na mo makalapasan, kasalanan nga nabuhat na mo diha kanimo nagikan sa among mga pinulungan sa buhat ug sa mapununa labaw nagyod sa pagsupak sa imong hingpit nga pagbulutan. Lord, pasayloa kami amahan kun niya man kay nakita nga kunot buling man siya sa mga kasing-kasing unhaw na. Ikaw ganjud ang Dios magalimpyo ug magahugas ka namo aron kami takos ug angayan nga magatubang diha kanimo takos ug angayan nga makapasulo diha sa imong balaan na presensya. Nabisan pamahan dako kami pagpasalamat diha kanimo tungod sa imong pagka-great protector, great healer o great provider sa mong kinabuhi. Nabis na pamahanin, samtang kami nagalakaw, ning naong sa iyo tayo, ikaw gyud ang Diyos, naga-protection, naga-save ka na mo, Lord nga, bisag asa kami mo adto, ikaw gyud ang Diyos, nagauban ka na mo. Nabis na pamahan, anian na pud kami sa imong mga kanakan, nagaduol, nagahangyo diha kanimo nga buksi, imong balaan ni presensya, aron kaming tanan amahan, makadawat, umagdagkong panabang nga nagasuka diha kanimo. O karon magpasulod kita sa balaan presensya within 7 times. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Sudla kami karon sa balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong ang lan sumala sa imong mga pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Pasudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa imong mga pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Pasudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa imong mga pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Sudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa imong pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Pasudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa imong pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Pasudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa imong pulong sa Hebrehanon 4:16. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo. Pasudla kami karon sa imong balaan na presensya. Diha gayud sa tubangan sa trono sa imong grasya. Aron kami makadawat sa imong mga panabang ug alang sa tanan namong pagpanginahanglan sumala sa mga pulong sa Hebrehanon 4:16. Yes Lord, salamat o God kay kaming tanan amahan nagapasulod ug nagapangik ug tanan kaming tanan amahan nagapasulod ug nadawat gid mga dagkong panabang nga nagasuka dikikan diha kanimo. Ug karon claim kita sa balang Espiritu Santo na may makapanglihok ning takna sa kabuntagon within 7 times atong pagaduganan. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo ang makagagahong pagpanglihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo ang makagagahong pagpanlihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo ko kanimo ang makagagahong pagpalihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo kanimo ang makagagahong pagpanlihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo kanimo ang makagagahong pagpanlihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo kanimo ang makagagahong pagpalihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Ginoong sa Kristo gipangayo kanimo ang makagagahong pagpalihok sa balaang Espiritu Santo sa mga simba kami karon. Yes Lord, salamat o God kay
claim sa imong bilang Espiritu Santo na may magkapanglihok na makusganon sa pagpanibahon ng tata sa kabutagon. Na bisan pamahan, dako kami pagpanghiyo diri kanimo nga ikaw gid ang Dios magapagkural sa imong mga libuong girirong manlunda sa langit nga walay makadistract o makapanghilabot kung dili ining pagpanibahon na mamahan matuboy og mapasinugan ng imong buhi nga lang. Basta kini tanan akong gisalig kinatugyan sa pangalan ni Jesus among Dios ug buhi nga mangluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah. May buntag ka na tanan. Andam na kita mo dahil sa subing rin sa masig ng Kristo. Baliw ko sa pagpanindog o ato siyang muga sa mapulong. So diri makita sa Psalms 150 verse 6. Ipapagdahig sa tagsa-tagsa nga dunay gininhawa si Jehova. Daygo nato si Jehova. Maigsoon na doon na ba kita mga gininhawa? Mga buhi ba kita? Sanglit ang naton siyang daygon sa yawan pakpakan maigsoon. God is good all the time. Sing it sa mabadaing. Kaya mga igsoon. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon ang adlaw, karon ang adlaw sa pagdaya ang kinabuhi ng kaniya. Nagpasalamat tanang diluhan na magininhawa ikan kaniya. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Karon ang adlaw sa pasalamat sa kinabuhi nga nang kunta. Ikaw mga pagdaig, mga pag-awit o pasalamat. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pag-awit, singit sa mga pagdaig, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Simbahon tang hari, simbahon ta ang hari. Kagunta ang hari, alagaran ta ang hari, alagaran ta ang hari, awitan ta ang hari, awitan ta ang hari. Pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Singit sa mga pagdaig, singit sa mga pag-awit, singit sa pasalamat sa atong Diyos. Kung natumba ka man, kung natumba ka man,
tungod sa mga problema. Dito na higala, tungod papana. Kung naluya ka man, kang Isus isalitang tanan. Pagdayi kaniya, maoy buhat. Alam mo sa'yo! Alam mo lukso ka, alam mo dagat ka, alam mo pakita. Pagdayi natin kanay, buhat na kanunan. Alam mo sa'yo ka, alam mo lukso ka, alam mo dagat ka, alam mo pakita. Pagdayi natin kanay, buhat na kanunan. Kung natumba ka man tungod sa mga problema, dito na higala, tungod papana. Kung naluya ka man, balik ang tanan. Pagdayi kaniya, maoy buhata. Alam sa'yo ta, alam mo lukso, alam mo na, alam mo pangpangta. Pagdayi natin tanay, buhata kanunan. Alam mo sa'yo ta, alam mo lukso, alam mo na, alam mo pangpangta. Pagdayi buhata kanunan. Ang mga anak sa Ginoo, apektot kaayo. Dili magluya-luya, o dili magluha-luha. Ang tanang may gininhawa, magadayi kaniya. Maog niyang tinuod na pagsimba. Sige! Sige! Sayawan na siya. Ilokso-lokso ang imong mga tiel. Ibakbak! Ibakbak ang imong mga kamot. O gisingin ang alat sa Ginoo. Mahanaw man ang kalibutan, langit o kanagatan. Pagkatong mga pagdayi, wala gayoy katapusan. Mahanaw man ang kalibutan, langit o kanagatan. Ang atong mga pagdayi, wala gayoy katapusan. Sige! Sayawan na siya. Ilokso-lokso ang imong mga tiyen. Ipakpak ang imong mga kamot. O gisingge ang ala sa Ginoo. Sige! Sige! Sayawan na siya. Ilokso-lokso ang imong mga tiyen. Ipakpak ang imong mga kamot. O gisingge ang ala sa Ginoo. O gisingge ang ala sa Ginoo. O gisingge ang alan sa Ginoo. Sige! Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah, Lord God. Kumusta may son? Dadasig ba kita samtang kita nagday da sumbihin ni Dios nga mao si Ginoong Kristo? Mat sa tinudaray may son, nadasig ba kita samtang kita nagday da sumbihin ni Dios nga mao si Ginoong Kristo? Makusog nga palakpak da sumbihin ni Dios. Napanalanginan ba kasing-kasing ang Espiritu samtang kita nagday da sumbihin ni Dios? Amen. Napanalangin na batasag-tagsa nga kasing-kasing ang Espiritu samtang kita nagdayo sumbing nga Dios. Makusog na palakpak niya sa tubig Dios. O karoy ba ikson ato panyudungagan nato mapagdaig diya kaniya. Dili kita magluluya sa pagdaig diya kaniya. Ato siyang sayawon, ato siyang daygon, magaot kita karon ang adlaw sa Dios.
sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaig ug pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Muluksong! Muluksong sayang, musinggit ug maghugya, balaan kamhanan ng Dios. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa padaig pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Muluksong! Muluksong musaya, musinggit o maghugya, balaan damhanan ang Diyos. Dayon ko ikaw, dayon ko ikaw, o Diyos na labing ganghanan, matulog sa among pagsimba. O Diyos na wagaw saban, hangtod sa kahanturan, dayon ko ikaw, sa way katapusan. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa padaig pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulokso, mulokso, musaya, musinggit o maghugyaw, balaan damhanan ng Diyos. Dayon ko ikaw, dayon ko ikaw, o Diyos na labing kamhanan, matulog sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahanturan, dayon ko ikaw, sa way kitang tanan mo simba. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo dayon, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw, kitang tanan mo pakpak, tanang kamot ibayaw, kitang tanan mo singgit, o gusto sayaw-sayaw, sayaw-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamot ibayaw ta, sa pagsimba kaniya, sayaw-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamot ibayaw ta, sa paghimayag kaniya, sayaw, lukso-lukso, kitang tanan mo simba. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo dayon, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw, kitang tanan mo pakpak, tanang kamot ibayaw, kitang tanan mo singgit, o giso sayaw-sayaw, sayaw-sayaw na, lukso-lukso ta, kamot ibayaw na, sa pagsimba kaniya, sayaw-sayaw na, lukso-lukso ta, kamot ibayaw na, sa paghimayag kaniya, masaya, bulok-sulok ang atong Diyos mayo. Ang ating tayo, iyak kita niya man, wala kita niya masabi sa panahon sa atong kalansanan. Mausa man ang imong higala, mausa man ang imong higala, mausa man ang imong higala, ang ng Diyos, wala'y pagkausaban na sige! Singge, woo! Singge, singge tog hallelujah. Lukso, lukso, lukso sa kalipan. Sayaw, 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 isiyan. Ang atong Diyos, wala'y pagkaw. Ang atong Diyos, maayon! Ang atong Diyos, maayon. Iyak kitang ating man,
wala kita niya masabi sa panahon sa atong kagihanan. Mga hanaw man ang kabutan, mga patag man ang kabukiran, mausap at tibuok ng butan. Kapal ng Diyos, wala'y pagkakasa. Malasingin! Singin, singin, singin to hallelujah. Halalukso! Lukso, lukso sa kaling. Sayang, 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 sayawin siya. Ating Diyos, wala'y kasa. Halalukso! Halalukso, lukso, lukso sa kalipan. Sayang, sige sayang, sayawin siya. Ating Diyos, wala'y pagkakasa. Ang atong Diyos, wala'y pagkakasa. Ang atong Diyos, wala'y pagkakasa. Yes, Lord! Imong kadunganan, imong mahimayaan, kanimo lamang o sa wala'y katapusan. Amen! Og ang paliw ko sa pagpanglingkod. God is good! And all the time. Ang Diyos mayo. Praise God. Ang Diyos God mayo sa tanang panahon.